Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, kali ini kami berada di sebuah kawasan hutan dekat kawasan Cadas Mahpar, dekat Sungai Cipunagara. Dan untuk kali ini kami akan membuat sebuah tutorial atau petunjuk salah satu cara mendapatkan obat tradisional untuk obat batuk. Dan ini bisa kalian atau siapapun dilakukan ketika berada di sebuah kawasan hutan yang berair alias lembab. Nah, nanti coba ikuti apa sebetulnya yang akan kami sadap. Ya, jadi program kami adalah sekarang akan menyadap ya salah satu vegetasi atau salah satu jenis tumbuhan yang akan dijadikan sebagai tumbuhan herbal. Dan sebelumnya sebetulnya sudah pernah kami review sedikit di video-video sebelumnya. Oleh karena itu, ikuti kami berikutnya. Oke. Untuk mendapatkan sadapan yang akan kita nanti lakukan, yang pertama-tama adalah kita siapkan dulu beberapa ruas bambu, 3 ruas bambu untuk kali ini. Dan nanti kita akan bersihkan dalamnya dengan daun-daunan agar bagian dalam yang kotornya yang kayak debu itu hilang secara alami. Jadi tidak menggunakan sesuatu yang kotor. Ya, karena kita ada di alam ya. Nah, nanti seperti ini ya. Ini kita buat kayak gini. Nah, ya. Ini kita bersihkan dulu ya. Ini bambu, kemudian kita bersihkan dulu. Ini kan banyak bagian yang merangnya ya. Apa itu merang? Silahkan kalian cari sendiri apa artinya merang. Kalau terkena kulit gatal ya. Nah, ini cara menghilangkannya begini aja atau pakai daun nih kayak gini nih. Nah, ini pakai daun kayak gini. Ya. Kita ini karena ini banyak ininya ya, banyak bulu-bulu halusnya yang kalau terkena kulit nanti bisa menyebabkan gatal dan susah untuk dihilangkannya. Nah, ini kayak gini dulu. Ya. Ini kebetulan goloknya itu golok iwong ya. Bisa diandalkan nih, kecil juga nih. Ya. Nah, ini kayak gini, ini udah bersih. Oh iya, ininya seperti ini kan. Nah, kayak gini, ini cukup kan? Cukup segini? Kita bersihkan dalamnya. Nah, Ini aja. nih ya silakan bersihkan dalamnya kawan. Ini. Oke, kita teman-teman ambil lagi bagian yang kedua ya. Ini kita karena nanti kita akan mengambil 3 dahan dari pohon yang akan kita sadap nanti ya. Untuk lebih jelas, nah pokoknya ikuti terus ya video ini. Lihat teman-teman nih. Oh, kayak gitu. Itu bagian dalamnya kan kotor. Kita tidak usah pakai lap ya. Pakai empelan lupa makan. Ini lebih Nah, ini begitu. Pakai lebih higienis. higienis ini ya. Ya. Dan tidak akan menimbulkan bau tak sedap ya. Kayak gini nih. Kita bersihkan. Kalau ini teman-teman mungkin ada yang tahu hangasa nih, lebih Nah. seperti ini. Itu betul. Insya Allah nanti kalau ini daun hangasa ya. Dan hangasa. Insya Allah nanti kalau sedang berbuah akan saya review ya. Akan tunjukkan sama kalian seperti apa enaknya daun ini. Atau Kenapa tumbuhan ini. pakai daun hangasa? Karena ini lebih aman ya. Lebih aman. Tidak berbahaya dan tidak beracun. Harum juga kan. Harum juga. Takutnya kalau sembarangan daun itu mengandung zat-zat nanti campur dengan Air sadapan yang akan kita dapatkan ya. ini nggak aman. Insya Allah nih. Kayak gini nih. Tuh, teman-teman. Ini kecil tapi tajam. Apa itu? Oh ya. Oke, kawan, lanjut kawan, satu lagi. Nah, ini udah bersih nih. Takutkan kalau gak dibersihin, ini kan banyak ini yang putih-putihnya itu nanti bisa keminum. Bukannya sembuh batuknya, Malah tambah ya. atau batuk. Kita bersihkan dulu ya. Kayak gini, bersihkan dulu. Ini banyak merang-merangnya. Ini banyak sejenis bulu-bulu kecil ya. Ini kalau kena kulit ini gatal dan susah dihilangkannya. Tapi ada caranya sebetulnya. Kalau kena kulit tinggal gosokkan ke rambut, insya Allah itu hilang ya. Kalau kalian terkena gatal yang seperti ini dari bambu, gosokkan aja ke kepala kalian yang ada rambutnya. Jangan yang botak ya. Kalau yang botak nanti pindah ke botaknya. Nah, kalau misalkan kena ini kan banyak sebab bulu-bulu yang tajam nih.
Nah ini kita gosok ke Nah, gitu. rambut ya, ke rambut. Itu nanti copot semuanya yang tajam-tajam itu. Ini udah bersih, kawan. Atau nggak pakai daun ini juga banyak yang lain, yang penting aman ya. Boleh pakai daun apa aja. Seperti daun pisang nih, pisang boleh. Nih kayak gininya nih. Jadi sebetulnya kalau kita tahu ya, jangan sampai kita kemudian tidak mau bertanya kepada orang tua dulu ya seperti apa resep-resep ketika mereka menghadapi masalah kesehatan. Ya kita tidak akan tahu. Tapi kalau kita kemudian istilah bahasa Sundanya alewoh, bodoh alewoh, ya tidak tahu, tapi berusaha untuk mencari tahu, itu namanya bodoh alewoh. Nah kita nanti akan banyak pengetahuan yang akan kita dapatkan. Ini juga kami dapatnya dari orang tua ya, bukan kami ngarang-ngarang sendiri, bukan dari Google lagi. Ya ini murni, ini dulu orang tua kami mengajarkan kami dan kami pernah merasakan khasiatnya gitu loh. Ya ini kayak gini nih, wah mantap. Nah ini sudah ada 3 ya. Ini tujuan insya Allah nanti walaupun nanti tidak akan penuh sepenuhnya ya, tapi minimal nanti ada air yang akan tertampung di bambu ini dan kita akan gunakan untuk mengobati batuk ya. Oke kawan, kita lanjutkan. Ikuti kami langkah berikutnya. Kita cari dulu ya di mana keberadaannya pohon kan kami sadap itu. Oke kawan, ayo. Baik teman-teman, sekarang kita akan mencari salah satu vegetasi atau pohon yang akan kita sadap ya. Namanya itu sejenis talas ya, itu namanya talas kajar-kajar. Nanti kalian akan kami tunjukkan seperti apa pohonnya dan nanti kalian bisa menemukannya kalau kalian berada di kawasan yang berair ya. Coba kita cari dulu ya. Sebetulnya kami belum melihatnya ya, sebelah mana ada, tapi kami yakin di sini memang ada keberadaannya ya. Ya. Ini pohon pacing teman ya, ini bermanfaat nih kayak gini. Nah ini nih dulu pernah saya review itu ya, penggunaan untuk pengobati pulus yang terkena tangan itu. Nih kayak gini nih. Ya, baik kita lanjutkan. Ada kawan nggak? Ah, ada? Itu ya? Betul itu tuh. Itu ada. Depan ya, betulan. Ini ada air ya. Kebetulan sekali di sini ada ya. Coba kita sini ya. Ah, ini nih. Nah, ini alhamdulillah. Betul sekali. Nah, ini kawan. Alhamdulillah kita bisa menemukannya. Pada video yang lalu yang sudah kalian tonton mungkin atau yang belum nonton kalian silakan tonton ya. Saya sudah mereview pohon ini ya. Berikut sedikit ulasan mengenai manfaatnya. Pada waktu itu kan belum dipraktekkan. Hari ini akan kami tunjukkan caranya bagaimana menyadap tanaman ini. Ini namanya pohon kajar-kajar kalau di kami. Tapi ini di alam ya? Ya ini di alam, jelas ini di alam. Ini sejenis talas-talasan. Ya, secara morfologis bisa kalian lihat daunnya seperti ini, ya. Kemudian yang membedakan adalah batangnya. Nah, ini batangnya ini ya yang disebut ya, ini dahannya sebetulnya ya. Ini warnanya keabu-abuan, ya, keabu-abuan atau kemerah-merahan ya. Ya, kemerah-merahan. Kemudian ada bulunya. Ada bulu-bulu halusnya, tapi ini tidak menyebabkan apa namanya? Gatal, enggak ya. Ini insya Allah aman ya buat kita sentuh. Dan ini pasti adanya di daerah yang berair alias di daerah yang lembab ya, di daerah lembab. Kalau di daerah yang panas itu tidak mungkin ada. Coba kalian lihat di sini ya, sebelah sini. Coba kita bersihkan dulu ya ininya ya. Oke. Nah, ini air nih. Sebelah sana ada air ya, kebetulan ini di hutan ya, airnya bersih juga ya. Ini adanya yaitu di daerah berair ya kayak gini. Dan sekali lagi ini tidak dimanfaatkan untuk mengambil ubinya untuk dimakan, tidak ya. Hanya diambil untuk dimanfaatkan sebagai bahan alternatif ketika seseorang atau kita atau bahkan kalian nanti mengalami tidak enaknya batuk ya kawan ya. Nah seperti apa keseruannya ya atau seperti apa caranya nanti kami akan tunjukkan. Ini kebetulan ada 3 pohon, ada 3 dahan ya. Ada 3 dahan, banyak sebetulnya ada beberapa dahan. Pas sekali ya. Nah ini kayak gini.
Ini kita bersihkan dulu yang kayak gininya. Ya. Kita bisa mulai praktekkan? Boleh. Ya. Sekali lagi ini secara mulai kayak gini ya. Secara fisik seperti ini. Daunnya seperti ini dahannya seperti ini, kemerah-merahan. Ya beda dengan sejenis atau jenis-jenis talas yang lainnya ya. Ini kayak gini. Ini memang berbeda. Ini namanya kalau di kami talas kajar-kajar ya, talas kajar-kajar. Oke? Baik, kita mulai. Pertama-tama kita pilih ya, jangan yang terlalu tua ya, juga jangan bukan yang terlalu muda baru keluar ya, yang masih rebung, tapi yang sudah seperti ini nih. Ini yang sudah lumayan ya. Ini kayak gini, ini kayak gini. Alhamdulillah ya. Pertama-tama kita ginikan dulu, kemudian kita pohon ya. Kita potong seperti ini. Nah, ini kita potong. Tuh kan. Ini bisa kalian lihat sudah ada airnya di sini ya. Sudah ada airnya di sini. Kemudian ini kita bersihkan dulu ya. Ini kita bersihkan dulu seperti ininya. Nah, ini jangan sampai ada getahnya kayak gini. Nah, ini kayak gini ya. Nah, ini gini. Kita bersihkan. Insya Allah ini goloknya juga lah higienis ya. Nah, kalau sudah seperti ini posisinya harus seperti ini. Coba kawan itunya. Kemudian kita ambil satu ruas bambu ini, kemudian kita masukkan. Nah, seperti ini. Ya kawan ya, seperti ini. Tadi saya lupa lagi kalau satu ini harus panjang mah bisa dibebaskan ya. Oh, tadi saya lupa lagi ya. Ini posisinya harus kayak gini ya. Nah, kayak gini. Nanti kita ganjal aja ya. Nanti kita ganjal atau kita nanti usahakan. Ini harusnya memang dikasih pemberat di sininya ya. Dikasih pemberat di sini agar nanti itu tidak kemana-mana ya. Kayak gini. Seperti ini. Oke kawan. Nah ini caranya seperti ini ya. Oke. Nah nanti secara otomatis ini karena perlu saya jelaskan dulu. Melakukan hal seperti ini atau menyadap seperti ini harus dilakukan di sore hari ya. Bukan di pagi hari, bukan di siang hari. Kenapa? Karena ketika keadaan sudah mulai sejuk ya kan. Kita ada di daerah yang seperti ini. Kemudian nanti kita ambil di pagi hari. Jadi satu malaman ini kita sadapnya. Ya, kita sadapnya satu malaman. Pagi harinya akan kita ambil. Ketika dalam keadaan segar nanti kita minum ya kan, atau bagi kalian yang menderita batuk langsung diminum di pagi hari dan akan terasa seperti apa kesegarannya ya. Kalau tidak percaya buktikan aja dan nanti akan kami buktikan. Akan kami minum dan insya Allah ini aman ya. Insya Allah ini aman karena kami akan buktikan nanti besok akan kita ambil pagi-pagi. Oke kawan, kita lanjut ke dahan yang berikutnya. Nah ini. Nah ini ya seperti tadi kita ambil lagi. Nah ini kita bersihkan dulu. Bagian yang ininya nih. Ini sudah keluar air ya. Sudah keluar air nih kayak gini. Oke. Kita masukkan lagi. Kita masukkan lagi seperti ini. Kemudian kita tancapkan dia lagi di sana di ini. Kayak gini ya, ini kayak gini kawan. Baik, oke kita lanjutkan ya. Kemudian ini kita satu lagi ambil kebetulan nih. Coba teman bawakan di sini kawan. Kita ambil satu dahan lagi ya. Jangan khawatir ya, ini kok dirusak semuanya, enggak. Nanti juga kalau setelah ini akan tumbuh lagi dahan atau pucuk yang baru ya. Dari sini masih banyak insya Allah ya. Oke kawan, nah seperti ini kita masukkan lagi. Mantap nih. Nah ini kebetulan nih batu nih kawan nih. Ya. Tadi lupa nya. Ini enggak ini. Gimana caranya nih? Coba kita kesinikan ya. Aduh, agak susah nih. Kebetulan ini batu ya. Tadi memang saya lupa ya, seharusnya ini dipanjangin di sininya. Kemudian dikasih runcing di bambu jadi di ujungnya ya. Tadi saya lupa lagi ya. Ini copot kawan. Ini bambu. Tak segun kali ya. Coba. Oke. Coba. Oke. Bakalan kuat kawan.
Aduh, potong kawan-kawan. Aduh, gagal sekali ya. Kita pegang lagi. Baik, coba kita ambil ya helang lainnya. Sebelah sini coba. Nah ini nih. Nah ini, insya Allah ini lebih. Ini juga adanya kan ini air nih. Ini kayak danau kayak gini ya. Insya Allah ini juga banyak ya airnya. Oke. Seperti biasa, seperti ini. Ya, kita bersihkan. Nah, kita bersihkan dulu yang ininya. Kotorannya. Nah, kayak gini ya. Nah, ini. Susah ya. Agak susah kawan itu. Gimana ya? Bagaimana? Mek, coba pakai cagak itunya, Mek. Ada teman saya nanti akan mencari caranya ya. Nah, ini kayak gini ya. Nah, ini caranya gini ya. Ngepas ya. Mantap. Ini kayak gini ya. Kemudian pakai daunnya ya. Satu-satu berarti ya. Ini dibagi dua. Daunnya aja. Bagi dua. Beginian kan? Nah, ini nanti kita ininya di ini. Coba ngambil lagi. Sini aja enggak. Cukup. Oke. Setelah kita pasang seperti ini, karena kita ini di musim hujan, untuk menghindari agar air hujan nanti tidak masuk ke dalam ruasan bambu ini, nanti kan di sini ada airnya ya. Setelah kita sadap. Nah, nanti kita tutup dengan seperti ini. Kebetulan kita sekarang itu sambil ini ya, sambil mau camping di alam ya, sambil kita mancing semalaman. Insya Allah mudah-mudahan kita dapat rezeki yang banyak ya malam ini. Amin. Nah, kemudian kita ikat dengan seperti ini ya. Kita ikat. Ya. Nah, kayak gini aja. Nah, ini aman insya Allah ya. Oke. Satu lagi kawan. Oke. Nah, ini nih. Oke. Oke, talinya kawan. Oke, ini selesai ya. Ini selesai kita sadap. Pagi-pagi insya Allah ya akan kita ambil dan akan kita nikmati airnya dan segar sekali. Walaupun kita tidak batuk, untuk menghindarinya saja atau untuk pencegahan itu lebih baik ya. Bahkan kalau kita haus pun kita bisa gunakan sadapan kita ini. Nggak apa-apa, nggak jadi masalah walaupun kita tidak sakit batuk. Baik kawan-kawan. Itulah tutorial dari kami cara mendapatkan air sadapan dari pohon sente ya, yang kita bisa gunakan sebagai obat herbal untuk mengobati batuk yang suatu hari kita alami atau siapapun ya. Ini tidak mengenal orang tua mau anak, silahkan saja ya. Silahkan, ini karena ini adalah herbal ya. Ini 100% dari alam dan tidak mengandung unsur kimia apapun kawan. Oke, mudah-mudahan ulasan kami ini bermanfaat dan besok pagi-pagi akan kita ambil hasilnya. Ya, mudah-mudahan ini menjadi inspirasi buat kalian. Dan setelah menonton ini silahkan kalian praktekkan. Tapi jangan salah, seperti inilah caranya dan seperti inilah jenis pohonnya. Sekian dari kami. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lestari. Go. Bismillah. Baik teman-teman. Hari ini atau pagi ini kami akan mengambil hasil sadapan yang kemarin kita sadap ya. Yaitu sejenis sente atau sejenis talas-talasan ya. Iya, kajar-kajar namanya. Mudah-mudahan hasilnya banyak. Nanti kami semuanya akan mencoba seperti apa rasanya. Dan insya Allah ini tidak beracun dan insya Allah akan menjadi obat batuk yang mujarab bagi siapapun yang mengalami batuk. Oke, coba kita lanjutkan.
Nah ini kawan-kawan, ini talinya masih bagus, berarti tidak ada masalah ya. Ini hasilnya mudah-mudahan banyak. Kita ambil yang pertama, dibungkus dengan rapi ya. Ya, coba bagaimana lihat hasilnya. Bismillah. Wah lumayan banyak. Wah mantap nih. Oke kita taruh dulu di sini ya. Ini bakalan tumpah gitu kawan. Baik, bismillah. Kita ambil yang kedua. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan yang ini juga banyak ya hasilnya. Ini juga lumayan ya. Tapi kayaknya ini enggak terlalu banyak nih kayaknya nih. Oke. Ini kita ambil satu lagi. Nih yang ini. Ini masih tersegel dengan rapih ya. Seperti yang kemarin. Kita ikat. Kita buka. Mudah-mudahan yang ini hasilnya banyak. Ya lumayan lah. Ya. Nah inilah hasilnya 3 ya. Nah ini. Nanti kami akan minum bareng bersama kawan-kawan yang ada di sana ya. Kalian buktikan bahwa ini adalah tidak bohong ya, alias insya Allah ini bermanfaat. Oke. Berarti soledat. Apik. Sepengan Ya. Ini hasilnya lumayan. Ada teman saya sudah mulai minum ya. Bismillah dulu kawan ya. Gimana rasanya? Oke, coba saya nikmati ya. Bismillah. Segar. Ada bau-bau. Segar banget nih ya. Ada. Sedikit lagi. Ya, coba nih. Masih ada kan? Itu buat kameramen. Gimana rasanya? Jangan dibandingkan dengan dogan ya. Ini agak berbeda. Jangan dibandingkan dengan dogan ya. Atau kelapa muda katanya. Ini kameramen juga akan merasakannya. Air murni. Seperti Itu murni banget. Seperti air mineral murni ya, kayak aqua ya. Iya. Rasanya. Enggak ada aroma apa gitu enggak. Habis? Ya. Baik teman. Itulah tata cara atau tutorial dari kami cara menyadap pohon kajar-kajar, yaitu kajar-kajar sejenis talas-talasan yang sekali lagi insya Allah itu akan bermanfaat bagi kalian yang mengalami batuk ya. Dan ini insya Allah tidak ada dampak negatifnya atau tidak ada efek sampingnya ya. Nah ini murni ya obat tradisional dan ini sangat mujarab dan seperti yang biasa orang tua dulu ya melakukannya. Dan ini tidak mengenal usia, mau anak kecil, mau dewasa, mau orang tua, silahkan minum air